Yung may VCO, yung may D3. Kung adlaw-adlaw gigagainom D3 Bio, adlaw-adlaw ginakagat mo, ginakaon mo ang D3 Bio. Ti siyempre nabalaan naton nga ang D3 Bio ti puno sang gitawag MCT, medium chain triglycerides. Tungod kay may ara ang aton D3 may ara sang gitawag extra virgin coconut oil. Ti ining MCT, Sir Boy, ginastimulate niya, ginasuportahan niya ang gitawag hormone production. Ang hormone nga naga-include sa gitawag appetite controlling hormones, no? Such as leptin, kag ghrelin, kag cholecystokinin. Ti imagine bla kung kontrolado, ginastimulate niya, Sir Boy, meaning pa may time nga mahambal siya, ops, untat na busog ka. Mahambal man ang ang isa ka hormones, ops, makaon ka na. Ang importante di kining misili nga, ops, hindi sobra na, busog ka na. Amo ni pinaka-importante, Sir Boy, kay may ara mga kuan mo, kay kaon mo gutom ka, makaon wala na niya hormones. Kaon na lang nga, kaon ka. Importante ni siya para sa gitawag healthy body. Hindi ka dali ma-obese, hindi ka dali ma-overweight, malayo ka sa high blood, malayo ka sa hypertension, malayo ka sa cancer. That's why wala lang kakabalo nga sa imo nga inom adlaw-adlaw sang D3 Bio, wala ka diabetes, wala ka nagka-cancer, wala ka nagka-balatian tungod kay nga man kontrolado ang bugat o ang timbang mo. Kay naka D3 Bio ka adlaw-adlaw. D3 Bio with Physio. Ako si Jay, taas akong sugar. Pilas ko, dugay mag-ayo. Pero sa nagtumagi sa D3 Bio, ang pilas ko, dasig na lang mag-ayo. D3 Bio. Ang D3 yung may Physio. Ang Physio yung may D3. D3 Bio. Babakal sa mga butika. D3 Bio. So ang D3 Bio, hindi lang kaya makapatay sa virus, no? Hindi lang kaya makapatay sang kagaw, kundi pati fungi. Ang fungi, paborito ya ginipuyuan ang aton nga mga panit, ang mga alagyan pasulod sa aton lawas, no? Ang sa mga babayi ang ilang flower, sa aton sa mga lalaki both male and female sa baba naton, no? So pwede na da magpuyo ang fungi. Kung naka D3 Bio ka adlaw-adlaw, layo ka sa ginatawag naton nga mga fungal infections. Kay ang D3 Bio may ara medium chain triglycerides, no? Tatlo ka medium chain triglycerides nga kaya makapatay sang fungi, ang lauric acid, caprylic acid, kag capric acid. So hindi lang dira tapos ang mahatag nga benepisyo sang D3 Bio. Pagsulod sa imo lawas, himuon pagid ini sila monoglyceride. Ang lauric acid mo mahimo monolaurin, ang caprylic acid mo mahimo nga monocaprilin, ang capric acid mo mahimo monocaprin. Inatanan kaya makapatay sang fungi nga pwede magatugas ang imo pag-ubo, sang imo nga skin diseases, sang imo nga urinary tract infection. So kung naka D3 Bio ka adlaw-adlaw, layo ka sa sini nga mga balatian. Going back to tama ka katambok, isa sa mga paagi para magniwang ka dasig, mag-carbless diet ka. Inablang you shed out, kwaon mo tong mga grabe nga carbohydrates, Stop mga matamis, mga pasta, noodles, pasta, miki, bihon, kanon, jutayon mo na. D3 Bio. Oo, galingin ulo mo na, kaya kulang ka sa energy. Pero kung ga D3 Bio ka, ang D3 Bio ga provides mo sang alternative source of energy to your cells. That's why nga kung ga Jita ka, dapat ga D3 Bio ka. Nami Jita, tubig lang ang tubig, tapos D3 Bio. Mas dasig ka man. Hindi ka mag-hypoglycemic. Ginkagat ka sang lamok, ginkagat ka sa mga sapat-sapat, no? Ano imuon mo? Kwa ka sa D3 Bio. Ang D3 Bio nga, iputang mo. I-haplas mo sa imo skin. Kaya ang D3 Bio may anti-inflammatory properties. May ginatawag pa anti-pruritic, no? Anti-pruritic nga properties, which is really good against skin bites, no? Ang kung ang alternative mo sa corticosteroids nga ointment, butangin na sa D3 Bio. Makuha na yun ang katol sa mga insect bites. So amo na ang bintaha kung adlaw-adlaw ka sa nga gainom D3 Bio. Hindi lang nga makontrol mo ang kagaw, hindi lang makontrol mo ang virus, bakterya, kaya pa niya mamligan ang madamo pa nga mga kaayuhan kung ikaw adlaw-adlaw gainom D3 Bio. Wow, right? D3 Bio. D3 Bio. D3 Bio. Ako si Lito, isa ka mason na diagnose na may balatian sa atay. Nabatian ko kaging testingan ang D3 Bio. Nagbalik na sa normal ang atay ko. Salamat sa D3 Bio. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Mga butika. D3 Bio. Health News. D3 Bio. D3 Bio.
Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba't ibang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao, and anywhere in the world via Facebook Live at live streaming. 89.3 K5 News FM Cagayan de Oro, 103.1 K5 News FM Tacloban, 107.1 K5 News FM Olongapo City, 97.7 K5 News FM Dumaguete City, 95.7 K5 News FM San Jose Antique, 94.5 K5 News FM Calibo, 100.9 K5 News FM Rojas City, 89.1 K5 News FM Pasig City, 103.9 K5 News FM Bacolod City. Ito ang himpilan na kampyon sa balita, kampyon sa musika, kampyon sa drama, kampyon sa komentaryo at kampyon sa serbisyo publiko sa Iloilo City. 88.7 K5 News FM, championing the lives of the Filipino. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ng nais marating sa bawat boses na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM, ang kampiyon sa news! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo may puso sa kampyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Balit na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News
News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Kampiyon na radyo! K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Ang oras sa K5 News FM Iloilo, alas 11:07 oras, ginadulong sa aton sang Mighty ang ginpabaskog nga alkaline-based vitamin C mga ka-K5. Bakla nyo sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. 11 Mbps. Ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Welcome diri sa aton sining pagpangalagad mga ka-K5 sa 11 Mbps program. Sa ngalan sang inyo sini regular anchor, ako naman si ka-K5 Ralph Dili Musqueda, sa ngalan ni ka-K5 John Sapir. Kampiyon, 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 kampiyon! Welcome diri sa aton sining pagpangalagad sa 11 Mbps program. Ulop dani kita kuto balauna subong hapon sa pagpatpat sa pila ka mga talupang donya balita diri sa aton sining pagpangalagad mga ka-K5. Kag subong napunan kita sa mga balita subong adlaw diri sa ato sining pagpangalagad. Mga dalagkoan nga balita lokal. Gani sa ato sining mga suki nga mga tagpalamati i-share ang ato sining pagpangalagad para nga madamo ang malabot sa ato sining palatuntunan around the world. Gina-welcome gid nato na mga nagaupod sa aton sining pagpangalagad via K3FM Leganes 101.1, K3FM Kalinog 100.1, K3FM Miagao 105.1, 89.1 Pasig City. Siyempre diri sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Sa mga nagapamati man sa aton via Facebook page, K5 News FM Iloilo 88.7. Sa mga K5 taxi patrollers naton, drivers kag paw, kag subong man sa aton sining mga KIS, K5 Iloilo Solid supporters nga nagaupod naman na diri sa aton sining palatuntunan. Welcome gid mga ka-K5. May good news sa mga nagaobra sa gobyerno. Matapos ginpagwa sa ato sining presidente ang proclamation number 665, ang pagdeklara sang regular kag special holiday. Sa diin malawig-lawig ang bakasyon sang aton sining mga kauturan nga nagaobra sa gobyerno.
long weekend sa masunod nga semana. Kay ang Ninoy Aquino Celebration Day or Ninoy Aquino Day nga hiwaton ko tani sa Agosto 21 gin-move pinaagi sa proclamation sa ato sining presidente from August 21 to 23 ti Biyernes ina nga adlaw. Then pagasundan sang Sabado, pagasundan sang Domingo kag pagka August 26 National Heroes Day pagid. Baw sa kalawig-lawig. Ma-file guro ko 26 kag 25 kay 5 pulay. Kaya kay 5 kay makuha na yung ma-file ha. Mapaayaw-ayaw ta bakasyon ha. Tingbon tayo dito magbakasyon pagkasunod kadlaw sa 26 na tingbon kag 25. Okay. Sige ay daw hayop nga nakaprepara na kamo sa inyo sini nga mga kadtuan sa bakasyon nga ina. Kag iga-enjoy gid ninyo ang bakasyon with your families mga ka-K5. Mga balantayan nga balita diri sa ato sini nga pagpangalagad ginpagwa na sang 3rd Infantry Division ang pangalan sang ining mga nagkalapatay sa engkwentro dugang kahapon sa Lambunaw kag nagligad adra sa may Aglunok. Ang mga naggululuwa nga ngalan na diri mga ka-K5 ang kilala gid sang tanan. Halin sang una nga amo si Concha Bukala mga ka-K5. Amo ni siya ang gintumod naton kaina nga isa sa pinakamataas nga leader sang communist terrorist group nga nakaengkwentro sa ato sining nga tropa sang gobyerno dira sa may Kalinog kag Lambunaw mga ka-K5. So gina-reveal na karon kag dugay-dugay maging kopod naton ang taga 3rd Infantry Division kay K5 Ball. Sinyas ka lang di ko available na sila para sa konfirmasyon dugang kung sa diini sila napatay sa Aglunok o kung nadara sa may Lambunaw kahapon. Para nga makuha naton sang dugang nga impormasyon ang ining mga balita mga ka-K5. Tinagligad ining si Maria Concepcion Concha Bukala ang nangin kabahin dito sa may New Zealand sang ato sining tropa sang gobyerno nga nangin na peace negotiator. Ibalon tani dugay-dugay ha. Kag subong man may mga disgrasya man sa Barotac kag sa Dumangas. Ang mga kasa hibaloon man naton dugay-dugay kon magahatag sila sang kuana sang plaka 5 days after nga mabakal mo o kung mautang ang motor kag salakyan. Kag subong man ibaloon ta karon sa may Iloilo Police Provincial Office ang ining pulis nga naniro kag ang mga gipang drug test dira sa may Banwa sang Tigbawan. Naka-standby sa linya ang spokesperson sang 3rd Infantry Division, Lieutenant Colonel JJ Habines. Sir, mayong magandang tanghali po sir. Live tayo dito sa 11 BPS program. Kasama mo si K5 Ralph Mosqueda. Mayong aga man sa imong tagpalamati kag salamat sa pag-invite sa aton sa imong programa. Sir, may mga ngalan nga nagluluwa diri kag sa diin. Isa diri nga napatay sa engkwentro si Maria Concepcion Concha Bukala, sir. Anong kabatuod confirmation diri siya, sir? Sa subong wala pa kita confirmation no nga isa sa mga napatay nga si Concha Gidman. Later in the day siguro we'll see Concha Gidman. But as of now wala kita confirmation. Okay. Pero sir, may isa kagin pagwa diri based sa report sang 3rd ID ining mataas man nga leader, sir? Insakto na ang isa ka napatay. Actually amo na ang nakita nga bangkay kahapon no kagin biyaan dito sa may barangay Kabatangan. So late subong na identify naton nga ang napatay amo si Vicente Hinojales alias Hadji. Amo na siya ang current secretary sang Committee Riyon Panay. Tapos sa diin siya ginbilin, sir? Dito man no sa barangay Kabatangan. Malayo na sa encounter site?
sa palibot lang sa encounter site, no, vicinity lang, malapit lang sa previous encounter site. Mostly sir sa mga nagaka-recover do ginatuwang-tuwangan pabla may ginahigtan nila sa kaginahakwat amo maning sitwasyon niyo kung wala. Ang ano dito is nabayaan siya dito, no. Wala kita may nakita nga may tuwang-tuwang or ano, but dito kasi ang narrative sang ang istorya sa aton sang tropa basi buhi pa ni siya, no. Kag ginabayaan dito, kag eventually nag-pass out, amo na nga ginbayaan na lang kay sa subong, no, dugay na daang tropa nga nag-operate. Ang report sa aton is gutom na ni sila, no. Kapoy gutom na. Kag it could be nga ni si Haji hindi na ni kalakat, no, sa sobra ka kapoy, sa sobra ka gutom mo nagibiyaan na lang nila kag napatay in the process. Di ni ang mga pilas niya, sir? Wala kita report, no, sa pilas kung sa diin kay ang body in advanced state of decomposition na. May mga na-recover kita, sir? Ang na-recover sa iya ang pistol, Glock pistol sang napatay naton na tropa diri sa may Tapas, no. Amo tablang kumadugduman mo ang patay balang tropa nato kasi civil assist nga naga-conduct sang CSP, no, nga ginapatay habang naga-coordinate for basic services standing nga i-deliver dito sa barangay Lahog, ano. Ano pa iba nga mga cases nga gin-file diri batok kay Hinuhales, sir? Sa iya ginhalinan sa Mindanao, no, damo sa 2 warrants of arrest, no. Diri sa aton wala pa may na-file, amo na ang ginatulok pa nato kung ano pa yung mga kaso, but then amo ni siya ang ginatudlo nga isa nga involved dito sa may raid, no, sa Maasin Police Station way back in 2017. Magluwas diri sa iya, sir, may pila pa ni kaupod nga na-recover o kung lakip ng kay counter kahapon dira sa may Lambunaw nga patay? Tanggid ang naisa, no, but in the later encounter nga nag-insult, may ara kita 2 pagid nga nakuha, no, armado. Ang dito 2 nga ni sir sa Lambunaw na ni? Yes, sa barangay Kabatangan mangyapon. After kasi sa makita sa tropa nga ang may bangkay dito nga ginbiyaan, no. Ang assessment is ara lang sa palibot ang mga kaupdanan nila, no. That's why gin-scour naton tuloy ang area amo na nga nag-result pagid sa isa pagid ka enkwentro. Okay, so muna nga may 2 pag ito additional nga amo ning ginadudahan ginapatihan nga daw si Kuncha, sir. Wala pa kita confirmation later base pag na-identify na, no, sang tropa naton o sa FR pagid or sa family, we could really release the ngalan, ano, sa subong wala pa, no, wala pa kita confirmation. So napapanaog na ini si Hinuhales, sir? Wala pa, amo na ang ginapangwa kinaano naton sa bul kay medyo may kalayuan man, no, ang area, no, sa barangay Kabatangan, no, it will take us days din, no, couple of days para ma-reach tong encounter site. So bali pila ka mga body counts ang papanaugon naton, sir? Sa subong 3, no, upod ni si Hinuhales kadang 2 pa nga napatay sa last nga encounter, latest nga encounter. Ang 2 nga ni sir, ano, babae ni kon lalaki? 2, puro babae. 2, puro babae. Okay. So with this, Sir JJ Habines, sir, madamong nga salamat kag mayong aga, sir. Damo mga salamat kag mayong aga. Nabatian si Lieutenant Colonel JJ Habines diri sa ato sining pagpangalagad sa konfirmasyon sa sining isa sa mga na-recover man kagin bilin sang iya sining mga grupo. At the same time may 2 pagid nyo nakaengkwentro nga lunsay pagid babaye. Based diri gani sa report, nakilala ini siya as si Concepcion Concha Bukala, mga ka-K5. Pero subject for confirmation pa, so no, there is 3rd Infantry Division spokesperson JJ Habines sa mga K5. Si Maria Concha Bukala, may ara ini siya ka K5 ball nga bounty o kon patong sa sining ulo nga 5.3 million pesos. Ang mga kaso sini is rebellion. Naging pasakas ang Police Regional Office 6 sang 2022.
Ang bana niya dati is ang former board member sa 3rd District of Iloilo. Then nag-upo din siya sa muning kay Rinaldo Bukala nga napatay man sa enkwentro sang May 28, 2021. Do hindi ko magsala diri ni sa may Banwas ang Pavia. Kag subong man sang August 2015 nadakpan ini si Concha diri sa may Juntado Subdivision sa may Kalumpang Molo. Pinagi sa iya sining warrant of arrest nga murder. Kag may standing ang murder niya sa Aklan, kag may standing warrant of arrest pag siya nga rebellion nga ginisyo dito sa may Antique. That time, sa madakpan siya, nakuhaan siya sang 200,000 pesos nga cash, granada, 22 kalibre nga revolver, cellphone, laptop gali, ang mga mobile phones, kag mga hard drives, compact disc. May mga binoculars kag floppy disk pagid nga na-recover sa iya ka K5 ball. Gin-release ini siya sang 2016 kaya nag-participate sa peace negotiations apang sa November 23, 2017. Gin-terminate ni President Rodrigo Duterte ang atong peace negotiation. Kag didto na nagpatigayon sang mabaskog nga pagpanglagas sang ato sining nga gobyerno sa sining mga communist terrorist group. Si Rinaldo Bukala nga to nga iya sining bana. May bounty siya nga 4.8 million ka K5 ball. Grabe mga dalagko nga mga reward ang gipangpatong sa ila K5 ball. So far subong diri sa may southern front sang probinsya sang Iloilo. Southern part, southern front man itawag sang ato sining tropa sang gobyerno mo. Nagligad, ginambal sang ato sining mga katapos sang Philippine Army. Daw wala nagid kag daw palay nagid sila diri ka K5 ball. Subong kay may lambuna may kalino kag na neutralize kon matuod dining information nga nadala na diri si Maria Concha Bukala. Ti dako ini nga kaperdihan sa tropa sang communist terrorist group. Kag ti may edad naman si Kuana, si Concha. Nakita tanay siya sa nadakpan sa K5 ball mo. Ti kabay pa nga ti ini mangin leksyon na magaserbi nga leksyon nga ti hindi lifetime ang inyo sining nga pagpanago kon kontra ninyo inyo ang ato sining nga panggobyerno. At the same time, may iba naman kita nga mga kauturan nga tinagahambal nga ang balanse didto sa kabukiran naton. Magadula naman ka K5 Paul sa pagkadula sa presensya sa sining mga communist terrorist group naton. Kay ini sila Concha nga nisang una based sa mga naistorya naton. Into kausa sila mga ka K5 o garing lang sang ulihi kay tipigado na. More than 50 years ago, tama kakusog ang presensya sang NPA. Sa diin sang una, may kausagin silang ginapakigbato, ginapangtumba nila ining mga kurakot, mga pasaway nga mga empleyado sa gobyerno. Isang ulihi, tungod matiki, gutom na sila. Ang mga extortion nga pagpanguha sa mga pagkabutang sa mga punguling aton dira sa kabukiran, ang ilang nga ginaobra. At the same time, nagpagamit sila sa sining mga patay-huya nga mga politiko nga niyo. Nagamiton sila sa tiyon sang eleksyon, hambalon sila, pangampanyahan mo kami ha.
Tapos kung hindi mo kami pagpangampanyahan, pangpahugon mo to sila kung yung buto sa amon. Karon, damo ni politiko laban-laban nga magkaraperdi na diras may babaw sang bukid nga naggamit sang NPA. At the same time, may iba naman din nga, nagayuhom-yuhom, nagalaba ang dila, nagalaway-laway ni sila subong, kay nga aman, ang mga kabukiran naman dira kay wala na presensya sang New People's Army or ang Communist Terrorist Group, mamakal na sila duta dira karon. Limbungan nila ang mga tao, ang balon nga tiway di man nima pusla ng duta nimo. Baklon ko na lang na sa muni nga presyo. Tapos pagbakal nila, abusuhan ng kabukiran, kwarihon hasta magkalaguba. Maapektuhan ang ato sining nga kabukiran ng mga dunang banggad naton. Kay wala na may nagasaway sa ila. Kay kung sa gobyerno lang man, kung naga-perform sila sa mga illegal activities dira sa may kabukiran, mapabungol-bungol, kang mapabulag-bulag, malangang ato sining nga penro, ng mga minros nato na. Temo ni ang mga naga-check and balance, mga check and balance ato sining nga kabukiran. So muna lang ang mga the other sides ang ato sini, pero hindi nato gusto nga makontra sila sa gobyerno. Ugaring lang, amo na yung kisabulig mambalas kabukiran. Pero, mas laing gidyak kung ari kita sa gobyerno, hindi lang ba makabuso aton gobyerno kay 5 volts. Kaya as long as nag-aabuso ang ato sining nga gobyerno, damo manigyapon kun siya bukala nga magatuhaw. Damo sa mga lideres nga magatuhaw, nga magakontra sa ato sining nga panggobyerno kung sa gihapon hindi matadlong ang ato sining nga sistema ka K5 Ball. So congratulations sa 3rd Infantry Division sa pag-neutralize sang sining mga matagas nga leader sang Communist Terrorist Group. Alas 11:27 magabalik kita pagidaduga nga sa pila ka impormasyon na diri sa ato sining pagpangalagad gani palihog standby mga ka K5. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon. Mga ka-K5, daw kadasig lang sang tiyempo. Daw kaangay sa isa ka baga nga amat-amat nga nagasigrap hasta nga nagadako kag nagkalayo. 3 taong haghahatid ng serbisyong totoo at may puso sa bawat Ilonggo. Ngayong taon, hindi tayo nagpahuli sa pagkalap ng mga naglalakihang mga balita at kaganapan. Inihatid din natin ang kampiyon na serbisyo publiko at kasiyahan sa Iloilo. Sa information nga nakuha natin inisyal, bumato siya, no? Siyang nagpakilala ang pulisya ng isa sa ka-pulis. Naginalang tao, pagpangimot ang motibo sang krimen. Mahigit 10 pamilya na ang ating nabigyan ng tulong sa ating corporate social responsibility na kampiyon na serbisyo. Okay, ito. Tama lang. Ako na eh. Hindi ka... Ano? Wala ba? Tabos ako daw. Luha ko. Sabi man, bas mo. Ngayon na, kadaan ako niya. Sadya ko nga nakabato na ako niya. Daw, happy birthday. Sana malala ko niya pas mo. Diin man kami dalon sa amon pagpanlakaton, ang amon tagipusoon sa pagserbisyo sa syudad kag probinsya sang Iloilo, magapadayon. Di namin kayo iiwanan. Tuloy-tuloy ang kasiyahan dahil kayo ang aming lakas at inspirasyon.
din tayo sa pagbibigay ng sorpresa sa mga kasintahan sa ating Valentine's Day Special. Ari na subong diri sa studio ang aton na lucky couple sa aton nga Valentine's Special K5 Feb Ibig. Upod naton diri subong si Ma'am Alexa and si Sir Jude. Good afternoon. May ara kita dira sang flower bouquet. May ara man kita dira sang gift from Clinica di Alternativo Medicina and Wellness Center. After sina syempre of course ang aton nga prize tumataginting na 5,000 pesos. Noong Marso, inilunsad natin ang kauna-unahang bloodletting activity kung saan mahigit sa 500 na blood donors mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at ating mga tagahanga ang nakilahok sa Kampiyon na Dugo para sa kapwa ko, kasama ang Philippine Red Cross Iloilo. Kampiyon sa serbisyo, dugo para sa kapwa ko. Halin sa aton pagulok-danay bilang inyo kabandera, subong nangin ka K5, salamat gid nga madamo. Sa inyo ginpabaskog, kaginpainit nga pagsuporta, kag pagsalig. Nagbago man sa pandinig ng mga Ilonggo, pero ang serbisyong may tatak puso ay nananatiling gabay ng himpilang nagbibigay saya at pag-asa. Binuksan din natin ang pagpapakitang gilas ng talento ng mga kabataang Ilonggo pagdating sa sayawan sa K5 Dance Showdown Competition 2024. Noong Mother's Day, isang nanay naman ang ating pinasaya dahil sa ating handog na regalo para sa Mother's Day Special. Anong mambal mo sa K5 News FM Iloilo? Salamat yun sa inyo tanan. Happy Mother's Day. Yeah. Mag-ina pa kayo nanay. Nagapamatuod lang ini nga bisan sa 3 palang katuig nga pagpangalagad sang kampiyon nga istasyon. Nagbunga ini sang kampiyon nga pagpalangga sa inyo mga tagipusoon. Ang karangalang ito ay alay namin sa inyo, mga kabandera namin noon, ka K5 na namin ngayon. Halin sa gamay ko, gusto ko yung magkanto ko sa Disneyland. And because of Doc, nalabot ako na dream. Mahigit 500 na tao mula sa iba't ibang barangay din ang nabigyan natin ng tulong at saya mula sa birthday special ng ating CEO na si Doc Ramil Uy nitong Mayo at noong nakaraang taon. Nagbigay din tayo ng saya at tuwa sa ating mga toda sa ating programang Ka-K5, Kaligawan sa Karsada. Ang kampiyon ng istasyon, K5 News FM! Mula sa simpleng tagapakinig ng ating mga balita at programa, sila ang nagsilbing katuwang natin sa paghagilap ng mga balita at pagbibigay ng tulong sa ating mga kababayan. Sila ang ating mga taxi patrollers, WVTC patrollers, K5 News FM Fans Club International, at K5 Solid Supporters. Ano man nga pagtilaw kung pagpanghangkat ang aton ginagyan, wala siya makatublag sa pangalan nga madugay na naton nga gintukod. Daw kasubong sang isa ka ayahay nga nagatindog sa mutlak sang adlaw tungod ang aton prinsipyo, dedikasyon, kag integridad ang magapabilin pilaman katuig ang magaligad bilang inyo matudtuod nga ka K5. We will be keeping the fire burning through the years. Dahil dito, hindi mapagkaila na sa lahat pa rin ng FM stations sa Iloilo, tayo ang nangunguna sa ating social media pages.
nakaraang taon sa isinagawang survey ng Kantar Media. Mula sa pang-apat na pwesto, nasungkit natin ang pangalawang pwesto sa most listened FM radio stations in Iloilo City. Sa ating isinasagawang in-house survey, tayo din ang mas pinapakinggan na himpilan pagdating sa FM band. Asahan ninyo ang aming mas pinainit na serbisyo publiko dahil isang malaking karangalan na kayo ang aming pagsilbihan, mga ka-K5. Ang ginpangluthang mga ka-K5 sa aton sining mga kulturan. Otsoy! Hindi ka na maganda sulod niya! Ato na yung teritoryo mo! Ato teritoryo, gawon nyo! Ay, yapang bunyak man kasi kapang kasal man siya ngaway sa authority. Nagbabagang pagbabalita, lumiliyab na pagsusumikap at umaapoy na pagbibigay ng tunay at tapat na serbisyo publiko. Mula noon hanggang ngayon, maraming salamat mga ka-K5. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko, kagalingawan sa Iloilo. Pantera noon, K5 News FM na ngayon, keeping the fire. BPS. Mbps. Balik na diri sa aton sining pagpangalagad mga ka-K5 sa 11 Mbps program sa pangalan sang inyo sining regular anchor ka-K5 Jan Sapyo. Ako naman si ka-K5 Ralph Dili Mosqueda. Ato ni baloon ning disgrasya nga natabo dira sa may Barotac Nuevo. Kag subong man dugay-dugay ang disgrasya man na dira sa may Banwa sang Dumangas. May isa man da ka matabok kag mabayad kung tani sang yesining nga bill. Pero gindala sa isa ka salakyan. Subong man na dugay-dugay patpaton naman ni tabo dira sa may Banwa sang Uton. Matapos nakatiro ang isa ka pulis sang iyang upod abyan gid niya nga nagainom-inom sila dira sa may Santa Rita Uton. Upod ang iya sining abyan. Matapos nga wala sila nag-intsindihan ay pinosdakan niya. Igo sa tiyan, igo sa dughan. Ang latest nga medical bulletin sa aton sining biktima alin sa Tigbawan Municipal Police Station. Aton ibaluon mga ka-K5. Gani dapat nakagamit na kamo sila sang dira sang DTX 500. Ang DTX 500 kung mataas sa mga blood sugar levels ninyo, panubuon niya ini mga ka-K5. Damo na mga nakapamatuod sa kaepektibo sang sining supplement ni Dr. Ramil Uy. Gani ikaw nga nanggaduha-duha pa dira, magbakal na ka mag-inom ka magtumar sang klinika DTX 500. Nakastanbay na sa linya si Police Major Samuel B. Pinosa, ang hepe sang Dumangas Municipal Police Station. Sir, mayong aga upod mo diri sa ka-K5 Ralph Mosqueda. Live kita subong sa 11 Mbps program. Good morning. Sir, luyag na ito ni Baloon, ining natabo nga disgrasya dira sa may Pagdugi, Dumangas sa subong nga aga, sir? Ayo, sang sinilang nga aga, may reported vehicular accident kita, traffic accident kita. So, nag-proceed ito ang aton nga responding team, upod ang aton nga investigador. Kaga dito dala ang biktima sang Barotac Nuevo ambulance pakadto sa Barotac Nuevo Hospital sa Don Sustiger Monfort Medical Center.
kag gindeklarar ining dead on arrival. So ang aton nga driver sa subong ari dire sa aton nga custody kag upod ang salakyan nga iya sang Barotac Viejo, Municipality of Barotac Viejo, for investigation kag sa subong ongoing pa aton nga follow up investigation no sa sining insidente. Anong klase isang salakyan ini sir? Van sang LGU? Anong gamit sa ano sir? Gamit ni siya daw service ni nila kay may mark vehicle ni may ngalan din ng Municipality of Barotac Viejo. Oo. Daw high ace van ni siya. Ang biktima sir taga diin ni? Ang aton nga biktima taga Barotac Nuevo, residente ni siya sa barangay Tabukan, Barotac Nuevo, Iloilo. Okay. So dito ini natabo sa may barangay Pagdogi sa may fronting Ilico. So based on investigation kag pamangkot man naton sa sining driver kag according sa iya may nagdulog nga isa ka salakyan antes ang opisina ni isang Ilico. So nakabuylo na siya kay tadlungon ina nga area, nag-overtake siya, nakita yaman ni kuno patabok ang ining biktima kaya ginbusinahan niya na kay tani ang tuyo yang malapaw sa di makuha sa sang linya sa left side para malikawan niya ni pero nagdasig pagid ang lakat sang tigulang kag dito nahapit sa sang side mirror sa right side sang side mirror sang ilang van. So motong intunaan nga natumba kag posible nga nag-igo ang iya ulo sa simento kag motong intunaan sa iyang kamatayon. By the way, pila edad sang victim sir? 71. 21 years old. Okay. 71. So ang driver ara do subong detained sa may Dumanggas sa Municipal Police Station. Okay. Anong mga ngalan nila sir? Ang victim? Ang victim no hindi talaga niya nay pag-ikuan sa kahangina no kay ongoing pa aton investigation. Okay. Pero amo lang siya 71 years old, may asawa kag residente sa barangay Tabukan, Barotac Nuevo, Iloilo. Okay. Sir, thank you so much kag mayong aga. Mayong aga gid. Nabatian si Police Major Samuel B. Pinosa. So Barotac van LG may ngaran nga LG Barotac may bunga van. Ang nakabunggo sa ining 70 anyos mga ka-K5 siya ka senior citizen na nagatabok mabayad man ako tani ni siya sang bill sa Ileco dira garing ti disgrasya na tabo gidi sa hindi oras. May ara ko na K5 Paul nga interview sa kay police Captain Lunilin Talamilio. Ining natabo kagabi sa may banwas ang Tigbawan ipabati tabla sa mga suki naton yung mga tagpalamati. Matapos nga nakatiro ining patrolman nga nakilala nga si Mike Takagan. Dira sa may barangay Santa Rita, Oton, mga ka-K5. Pamatihan ta si Police Captain Lunilin Talamilio. Tamtang naganganangan kita si Madam Laura Sumagaysay, nagpamatigid, Twinkle de la Piña, nyagata sir, sige bira. Annalyn Bahade, Darrell Parcon Fuerte, salamat gid sa pagpamati. G. Tina Cordero, Arman Guay, Maricel Baluro Casiple, Marie Thalia Michilina, si Ma'am Rosbic Branya Talaron, Macjo Vinabides Piloteo sa Gmail. Tristan Wata Gulay nagaupod man na diri sa ato sining pagpangalagad. Ethan Jane Sarmento, si Rufa Latuza, Jasper Jan Ternate. Ang kapi mabuhay tada Sir Jas, mabuhay na ta gidman. Oton gali, oton wala kasulod. Sige, oton galing i-check ko liwat i-forward. Ta sa oton gali, mga tigbawan man ang akon nga pang wangal man. Ang tigbawan gali iya ang natabo to yan nagligad nga ginpa-drug test ang 32 ka mga personnel. Matapos nga ti may ginpatigayon nga by bust operation ang Regional Drug Enforcement Unit.
sa diin na nag-negatibo ang ining mga otoridad nato sa ginpatigayon nga drug test mga kakipo. Ara na. Sige. Pabati sa Police Captain Lunilin Talamilio, ang Deputy Chief of Police sang Oton Municipal Police Station. Kasi ning natabo kagabi dara sa may Santa Rita, Oton. Yari si Police Captain Lunilin Talamilio. May nag-surrender dara nga police nga involved sa shooting incident man dara sa Ibanos ang Oton. Yes sir, yes sir, kagina sir, mga 2:30 AM may natabo nga shooting. Nag-upod na lang siya sir sa aton nga patrol sir, sa scene of the crime, sa scene ng incident sir. Dito na lang siya nag-surrender as of now, naka-ari siya sa custodial facility naton sa Oton Municipal Police Station. Okay. Anong ngalan siya ni ma'am? Patrolman Mike Tagakay. Okay, din siya assign. Diri sa Oton Municipal Police Station, sir. Okay. Anong natabo to ma'am kay Inasang Kagahono? Bali sir, si Mike Tagakay, yan ni friend yan si ang atong biktimo. Sila nagainuman, then may hindi pagintindihan ay nagbaisay sila. Then si victim nag-open sa iyang sling bag, nakuhaon niya yan na ang pusil, itusil para pagkita sa ato nga personnel nga suspect, giunahan niya na lang. Anong background sining victim ma'am nga upod niya sa inyong mani? Ang victim siya is businessman. May pusil siya, pero ang iya pusil to gin subject for verification ato siya sa buong padala sa RCSU. Okay, anong status sang victim nga si Mike ano gani ma'am? Asang aton suspect. Ang victim Mike Tagakay. Ang victim anong ngalan niya ganito? Pwede natin lang hindi ma-disclose, sir. I-alias na lang natin, anay, sir. Okay, oo. Alias Mario, sir. Alias Mario. Anong status niya? As of now, wala pa kami updates ng iya latest medical bulletin, sir. Kung ano ang iya status, subong. Initially, dito ang igo niya? Initially, ang iya igo sa right side ng iya body, specifically sa iya abdomen, kag sa upper, sa babaw, sa dugan niya daw. So, 3 pilas niya? 2, sir. 2. 2, ho. Anong iba isang specific, ma'am? Ha? Anong iba isa nila? Wala gid na mo na sir, basta may kung ano gid kadalom. Hindi man lang gid ang ilaging baisan. Oo. Daw na-touch lang guro ang ego sang aton nga police. Oo. I don't know kung ano gid kadalom ang ilaging baisan, sir, pero basta maging baisan daw sila, sir. Okay. So, ano tong lugar nga tabuan, ma'am? Barangay Santa Rita. Ano sa Elimnan? Hindi sir, balik sa store na siya near sa balay sang aton near sa balay sang aton nga personal. Balay doon nagkadto, lapitanay man lang sila ng balay. Oo, friendly sila sa day, ang victim ang suspect. Oo, galing kasi mga hubog na gid sila kung tsakto-tsakto pa lang inom. Nakainom lang guro, sir. Hindi man kita ka-assess kung hubog gid kung ano gid. So ginto no, man sang personal sang pusil niya. Yes, sir. Sir. Siya man gali, sir, ang ato nga 20 personnel man sir nga suspect ang nagtawag siyang police response kag nag-request nga i-inform ang ato nga Oton responder para mag-dala ambulance nga dalo na atong victim sa hospital. Ano siya, arrested siya ma'am or surrendered? Oo, surrender siya. Nag-surrender si ato nga personnel. Oo. Voluntary surrender. So far, wala pa man subong sang plano ang pamilya nakapagyangot. Kaya kung ano plano nila kung mapasaka sa kaso? Wala pa kami na plano. Pero ang aton nga investigator is nag-prepare na sa mga documents para i-inquest natin ang aton nga suspect kag silence ang nagkaigo nga charges, both criminal kag administrative case, sir. Okay. Police Captain Lunilin, ma'am. Salamat, Gid, kay Police Captain Lunilin Talamilio, ang Deputy Station Commander o Deputy Chief of Police sa Oton Municipal Police Station ng mga K5. MBPS. Ibaloon ta kay may report kita diri nga ining biktima ginbawian kuno kay K5 Ball sang iya sining kabuhi matapos ti duwa ka igo ang iya sining naagom tugas sang pagkaluthang sang sining police officer. Surrendered, hindi wala ini siya na arestar. Bali pagkatiro niya
nag-surrender sa gilayon sa iya sining mga upod. Siya pa kani kuno nang tawag sa unit na niya sa Auto Municipal Police Station nga may ara kuno nga may natiruhan siya kuno. So surrender, nag-upod siya, voluntarily surrender sa iya sining mga kaupdanan man nga pulis sa dira sa may Uton Municipal Police Station. So ginahulat-hulat na lang ang pamilya sang biktima kung magapasaka sila sang kaso mga ka-K5. Timo ni gani gainom ka mo tapos gabi na isay may mga pusil ka mo. Hindi manigar na mo ang tawo kay 5 Paul kon may pusil. Kapin mo ko nang gainom nag-iisog na siya. Kapin pa kon ang tawo nga ni may utok pulburaman. Ati laban-laban binumbahanay. Di ba la Tatay Degs? Ambot sa langaw. Oh, di ba? Oh. Kay mahubog-ubog ron may ara gani nga mahubog-ubog ron. Dahil niya singgit inaway, tapos pag singgit inaway, may pusil, mga pinalupok, tapos mambal nga, sino nagpinalupok? Singgit niya, ako! Singgit mo, katunog ba? Diba? Tapos may maoy man, nabugubog ang singgitan. Sino may isogde? Siling niya. Karami suminggit man. Ako! Siling niya. Tiduwa na kita Naka-standby na sa linya si Police Captain Leonelyn Talamilio, ang Deputy Chief of Police sa Uton Municipal Police Station. Ma'am, for confirmation lang ma'am, live kita subong sa 11 Mbps program sa gihapon ng pod mo si K5 Ralph Mosqueda. Ma-report kami diri nga nabatan ma'am, mga ginbawian kabuhi ang biktima nga gintiro sa ato sining police officer. Yes, sir. Amo na siya. Ang latest info nga nabato namon, sir. Pero hindi pa gid kami ka-confirm sa inyo, sir. Kay wala pa kami sang time nga gin-declare siya nga dead. Kag wala pa kami name sang doktor nga nag-declare, sir. Okay, pero paano ma'am? Sa information, ginbawian siya kag din nga ospital, ma'am? Sa Western Visayas Medical Center. Okay, ma'am, thank you so much, gid. Mayong udto liwat. Yes, sir. Welcome. Mayong aga. 11 Mbps. So, manang confirmation sa nga ginbawian ang biktima sang kabuhi mga K5 nga way gid nakaluwas. Matapos gin tiro sang sining police officer dira sa may Banwa sang Uton, especially sa may Banwa sang sa may barangay Santa Rita mga ka-K5. 11 Mbps. So gani wala armas, gamaoy lang ayhan pa may armas nga may bagangan ulo na. Sakto gid Sir Fred Pasgala. So muna ang shooting incident. Pagbalik ta magkatapos ining nationwide tandem broadcast, hibalon ta ang latest man sa kay K5 Karen Badilla. Istoryahan tayo ning partis plaka. Damo nagalagaw nga mga salakyan, damo mga nagalagaw nga mga motorsiklo nga for registration ang nakabutang sa ila sining nga pangalan. Karon sa mga vehicular accident nga nagakalahinabo, ga problema ang aton sining pulis. Sa vehicular accident dala ning mga hit and run. Mambal nga may plaka to sir, pero ang plaka niya for temporary. Tapos ang plaka niya doon di klaro to. Tapos iban gani nga. Why gani gid plaka? Ambot sa langaw. Karon nagpatigayon sang press conference ang LTO kahapon. Ginambal sang taga LTO, wala na kami sang backlog sang plaka. Kag dapat si Kasa mapagwa sang plaka utang man o kon cash 5 days matapos nagwa sa ila sining mga kasa. Lantawon ta kag pamatian ang reaksyon sang mga tag-iya sang kasa mga manager sang kasa mga K5 sa baligya sang salakyan o kon motor kun bala ini nga polisiya sang Land Transportation Office ang ila ginatuman. Siling ni Attorney Gaudio Sohidospan kahapon may isa ko car company nga ging kasuhan 20 mila. Wala gin tagaan plaka. Kinasuhan ko. Di man, nagmulta man. Kaya bisan migo kon sa insakto na dapat sa layi kita mo. Sa mga madakpan, balada nga nakabakal na motor. Tapos multahan kayo mo sa LTO. I-charge nyo, ang balan yung kompanya nga. Kamo ni bayad kay way ko plaka ka, tagaan nyo ko temporary kay may order na gali si LTO nga dapat within 5 days i-release yung akong plaka. The worst. Ining mga gabaligya sang salakyan, especially ining mga taga nagabaligya sa mga motor,
Pangayon ka pa 2,200, 3,500, 1,500 para kuno sa processing sa katunto niya. Mga sindikato man ni sila. 5 days kay pag dapat sang kasa sang salakyan ara na ng plaka. Garing ini sila. Ambot nga ginaamo sila nila. Unta na eh. Andiya. Ni Mayor, ambot nga ginaamo nila siniya. O sige. Magasulod na ang National Tandem Broadcast diri sa ato sining pagpangalagad mga balik kita sa dili gid lamang madugay. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa It's a hammer of justice. It's about freedom. It's a song about love between the brothers and the sisters all over the Congratulations to K5 News FM Iloilo on your 3rd anniversary. Si Senator Tolentino, I commend your dedication for delivering quality news and entertainment, which has made a significant impact in Iloilo. Special acknowledgement and thanks to the station manager, Mr. Ray Espejo Malay, for his leadership and commitment. Naway lalo kayong maging matagumpay. Tapos si Senator Tolentino, ang inyong majority leader. Maraming salamat. It's a hammer of justice. It's about freedom. Congratulations K5 News FM Iloilo on your 3rd anniversary. Sa sulod sang 3 ka tuig, nangin kabahin na sang kabuhi sa mga Ilonggo ang K5 News FM paagi sa inyo mapuslanon nga mga balita kag impormasyon, kalingawan kag serbisyo publiko. Kabay nga magpadayon ang inyo pagserbisyo sa mga pumuluyo sa madamo pangatinuig. The Iloilo Provincial Government also wishes to express its heartfelt appreciation to your station for your invaluable assistance in broadcasting crucial information and promoting key advocacies within our community. Indeed, K5 News FM has become more than a radio station. You've become a beacon of information, a source of entertainment, and a pillar of public service. To the men and women of K5 News FM, congratulations and keep up the good work. Hoy! Bugtauron, magbararango na kamo! Magpararigos na kamo! May mo ginabat yan naman na. Oo. May ko kumati, mga kanisa kakadlaw lang gani ako lang nga asawa. Ako galit si Joseph Intila, K5 at Volunteers Taxi Patrollers. Nag-start sa Barangay Banuyaw, La Paz, Iloilo City. Pero may nga nagpamati adwadlaw sa K5 News FM Iloilo 88.7. Isa doon naluoy na ko sa akong nga speaker sa taxi kay wala unta sa iya nga uwang sa pagpatukar sa programa sa K5 News FM hasta sa pagtulog. Bisan sa damgo gani namon Sa matripon kami ka Soriana kami nga Mex sa damgo ko mo ni Mex so pamatsaga ko duga field reporter man ko mo. Pero wala man imposible. Oo. So nanamian ako kay gina-acknowledge ko bala nila nga ano kagali ang K5 News FM volunteers kagali. Bako isa ako sa mga volunteers bilang taxi patrollers. Balabaw maayo gida nunoy kay nakasulod ikaw. Ng mga pagkain, mga junk foods, mga fast foods, syempre sobrang kanin. Ayan, naku, only rice. Ayun nga sa mga health experts, no, na ang fast food daw ay nagpapabilis ng kamatayan. Nako, mag-isip-isip na kayo. DTX 500. Kaya kung hindi nyo po ito kayang iwasan, dahil sa nature ng inyong trabaho o pamumuhay, ay mas mainam na mayroon kayong baong proteksyon araw-araw. Dapat. Upang maiwasan ang stroke. Mag-DTX 500 at Mighty C, the alkaline vitamin C araw-araw, upang ang inyong kalusugan ay nasa top condition. DTX 500. Exactly, Doc Far. Kaya nga may baon akong DTX 500 araw-araw. Umiinom ako ng 3 times a day pagkatapos kumain dahil ayaw ko ma-stroke, Doc Far. Nakakatakot. Sinasabahan ko na rin ito ng Mighty C, the alkaline vitamin C, para ako'y resistensyado at maganda ang aking blood circulation. Ang oras sa buong Pilipinas, alas 12 ng tanghali.
Live mula sa bulwagang pambalitaan ng kampiyon na estasyon K5 News Philippines. Sumasa inyo ang Mighty C Network News. Mighty C Network News. Pinakasariwa at komprehensibong pagbabalita sa mga kaganapan sa loob at labas ng ating bansa. Hatid ng batikang broadcaster na si K5 Gani Oro. Kasama ang pag-uulat ng K5 News Team mula sa iba't ibang rehiyon ng ating bansa. Maririnig sa 55 himpilan at affiliate stations ng K5 News FM sa buong Pilipinas. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Sa ulo ng ating mga balita, Kamara pinagpapaliwanag sa Supreme Court hinggil sa PhilHealth Protection o Petition. Simultaneous one-time, big-time anti-carnapping operation isinagawa naman sa Subic, Zambales. 500 kaso ng leptospirosis sa bansa na itala ng Department of Health. High-ranking official ng NPA natagpuang patay sa Iloilo. Ilang guro nagrally sa DepEd para ibasura ang matatag curriculum. 5 estudyante muntik ng kidnapin ng mga lalaking sakay ng isang puting van sa Aklan. Long weekend, asahan na sa susunod na linggo. Isa namang high-value personality arestado sa isinagawang operasyon ng kapulisan sa Dumaguete. Isang lalaki rin binaril sa sariling bahay, patay sa Capi. At mga kooperatiba at LGUs inatasan ng Pangulo para sa pagsasanay ng mga magsasaka sa bansa. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Magandang tanghali Pilipinas, ito ang Mighty C Network News. Mapapakinggan simulcast sa 55 himpilan at affiliate stations ng K5 News FM sa buong kapuluan. Ako naman ang inyong tagapagbalita, Gani Oro. Sa detalye, pinasasagot ng Supreme Court ang House of Representatives kaugnay sa petisyon ni Senate Minority Leader Aquilino Pimentel at Philippine Medical Association bilang mga PhilHealth contributors. Nais ni Pimentel na maglabas ang korte ng Temporary Restraining Order o Writ of Preliminary Injunction para naman maharang ang paglilipat ng pondo ng PhilHealth sa National Treasury. Sa en-bank resolution, inatasan ng Korte Suprema ang Kamara na sagutin ang petisyon ni Pimentel at ihain sa loob ng 10 araw. Una lang kinwestiyon sa Supreme Court ang legalidad ng probisyon sa unprogrammed appropriations sa 2024 national budget at pagtap ng 89.9 pesos o billion peso mula naman sa pondo ng PhilHealth Insurance Corporation at PhilHealth Fund. Samantala naman, simultaneous one-time, big-time anti-carnapping operation isinagawa sa Subic, Zambales. Ang detalye na balita hatid ni K5 Clarissa Berha. Isinagawa sa Subic, Zambales ang isang simultaneous one-time, big-time anti-carnapping operation sa panguna ng Highway Patrol Group Zambales at Land Transportation Office. Partikular na tinutukan sa naturang operasyon ang pagsunod sa Republic Act 4136 o Land Transportation Code, Presidential Decree No. 96 o unauthorized use of blinkers and sirens at other related laws katulad ng wastong paggamit ng helmet at pagsusuot ng seatbelt. Sa panayam ng K5 News FM Olongapo, sinabi ni Provincial Highway Patrol Zambales Team Leader, Police Captain Christopher John Pulgat, na kasama sa operasyon ang pag-check sa mga motor, sasakyan at mga jeep. Ayon din sa kanya, ang inisyatiba ay binubuo ng composite team at tuloy-tuloy na gagawin sa iba pang mga munisipyo. Ito si K5 Clarissa Berha para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa lungsod ng Olongapo, K5 News FM.
Patuloy pa rin ang pagdami ng mga bilang ng mga pasyenteng nagkakaroon ng leptospirosis sa bansa dahil pa rin sa pananalasa ng bagyong Karina at Habagat. Ayon sa Department of Health, pumalo na sa mahigit 500 pasyente ang na-admit sa leptospirosis. Abot naman sa 43 pasyente ang iniulat na nasawi dahilan sa naturang sakit. Mula sa naturang numero, 41 dito ay mga matatanda habang 2 pasyente naman ay bata. Karamihan sa mga naitalang kaso ng leptospirosis ay mula sa Metro Manila. Sa isang panayam, sinabi ni Health Assistant Secretary Albert Domingo na ang kabuang 523 na kaso ng leptospirosis ay naitala ng kanilang ehensya mula August 8 hanggang August 13. High-ranking official ng NPA natagpuang patay sa lalawigan ng Iloilo. Detalye na balita hatid ni K5 Kim Kaluyo. Natagpuan ang bangkay ng pinaniniwalaang high-ranking official ng New People's Army sa Barangay Kabatangan, Lambunaw, Iloilo kahapon Agosto 15. Sa panayam kay Army Lieutenant Colonel G.J. Javines, nasa advanced state of decomposition na ang bangkay ng lalaki na tinatayang 50 taong gulang ang edad at may maiksing armas na narecover. Pahayag pa ni Javines, posible na nasugatan sa nangyaring engkwentro noong Agosto 8 sa Barangay Aglonok, Kalinog ang lalaki at nag-withdraw sa Kabatangan, Lambunaw. Sa ngayon, may identity na sila ng nasabing NPA, ngunit hindi pa maaaring mapalayag. Para sa MyTC Network News, ito si K5 Kim Montaño Kaluyo para sa Kampyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Iloilo. K5 News FM. Sa iba pang balita, nag-rally sa harap ng Department of Education ang ilang guro at DepEd personnel na kasapi ng Alliance of Concerned Teachers. Ito'y para hilingin ang pagbasura sa matatag curriculum na anilay dagdag pasanin sa kanila. Ayon pa sa mga guro, lalong nadagdagan ang kanilang trabaho pero hindi naman tumaas ang kanilang sweldo. Ginawa ng mga guro ang kanilang pagkilos pagkatapos ng kanilang klase. Ipinatupad ang matatag curriculum bilang bahagi ng umano'y pagpapangat sa sistema ng edukasyon sa bansa. MyTC Network News. MyTC Network News. Samantala naman, 5 estudyante muntik ng kidnapin ng mga lalaking sakay ng isang puting van. Ang detalye na balita hatid ni K5 Regeline Tornino. Mapalad na hindi natangay ng puting van ang 5 mag-aaral ng Katiklan Elementary School dito sa Malay Aklan matapos umanong pilit na pinapasakay ng nagka-face mask at nakasombrerong 3 mga kalalakihan. Nangyari ang insidente habang papauwi na para sa pananghalian ng mga estudyante nang may biglang humintong van at pilit na pinapasakay ang mga ito ng libre. Pinilit na pinakyat sa van ang isang grade 2 pupil, ngunit mabuti na lang at nahila ito ng kanyang mga kasamahan. Mapalad naman at may nakakitang ilang residente roon at lumapit dahilan para pumaharurot na ng takbo palayo ang naturang van. Sa ngayon, binabacktrack pa ng mga otoridad kung may mga CCTV sa lugar habang inaalam pa ang pagkakakilanlan ng mga taong sakay nito na hindi na namukhaan. Samantala, isinailalim naman sa counseling ang mga mag-aaral na walang humpay sa pag-iyak at takot nang pumasok sa paaralan dahil sa inabot na trauma. Para sa MyTC Network News, ito si K5 Regeline Tornino para sa Kampyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Kalibo. K5 News FM. Sa iba pang balita, nagpasya si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na gawin sa Agosto 23 taong 2024 ang non-working holiday sa Ninoy Aquino Day. Sa inilabas na Proclamation number 665, nakasaad na imbes na August 21, 2024 ay magiging August 23 na ito para sa mas mahabang weekend. Nangangahulugan ito na magiging 4 na araw na walang pasok dahilan sa Agosto 26 ay regular holiday din dahilan sa observation ng National Heroes Day. Inatasan na rin ng Pangulo ang Department of Labor and Employment na maglabas ng circular
para naman sa implementasyon ng proklamasyon para sa mga pribadong sektor. IC Network News. IC Network News. Isa namang high value personality arestado sa isinagawang operasyon ng kapulisan sa Dumaguete. Alamin ang detalye na balita hatid ni K5 Shara Humilio. Inaresto ng mga operatibo ng Provincial Intelligence Unit kung PIU at Provincial Drug Enforcement Unit ng Negros Oriental Police Provincial Office ang isang high-value target na drug personality sa walang tigil na kampanya laban sa legal na droga. Isinagawa ang operasyon alas 2 kahapon ng umaga, Agosto 15 sa Purok 6, Barangay Balogo, Valencia, Negros Oriental. Inaresto ng pulisya si Walt Gonzalez alias Yengs, 41 anyos, binata at residente ng Upper Lucard, Barangay Poblacion 2, Dumaguete City. Arestado ang suspect matapos magbenta ng 20 gramo ng shabu sa isang police pusher buyer na may standard drug price value na 136,000 pesos. Nakakulong na ang suspect at isampa ng kasong paglabag sa RA 9162 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Kini si K5 Shara Humilio, pa sa Kapyon nga balita, Serbisyo Publiko o Kalingawan sa Negros. K5 News FM. Isa namang lalaki binaril sa sariling bahay. Ang detalye na balita hatid ni K5 Angel May Ciudad. Patay ang lalaki na binaril ng riding in tandem sa loob ng kanilang bahay sa barangay Punta Tabok, Rojas City. Kinilala ng pulis ang biktima kay Kashmir Bacaro, may sugat sa kanyang pisngi at katawan. Ayon sa kwento ng kasamahan sa bahay ni Bacaro, 7 putok ng baril ang kanilang narinig at lalaki na kasombrero at bonnet ang kanilang nakitang bumaril sa kanya. Habang nasa labas ng kanilang bahay ang driver na motorsiklo na kasama ng gunman. Na-recover sa crime scene ng Soko ang isang sachet na suspected na shabu at 7 basyo ng caliber 45. Para sa MyTC Network News, ito si K5 Angel May Ciudad para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Capiz. K5 News FM. Mag-iisahin na lamang ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang mga kooperatiba at mga lokal na pamahalaan para sa pagsasanay ng mga magsasaka. Ito'y kasunod ng rekomendasyon ng Private Sector Advisory Council na lumikha ng tanggapan sa ilalim ng Department of Agriculture na tututok sa capacity building at professionalization ng agricultural cooperatives. Ayon kay Pangulong Marcos, ang Cooperative Development Authority o CDA ang sumasaklaw sa mga kooperatiba, kaya't ito ang inatasan niyang maging daan sa pagbuo ng partnerships ng agricultural cooperatives at local government units para naman sa pagpapalakas ng farmers development training. Ang CDA ay isang attached agency ng Department of Trade and Industry o DTI na nagtataguyod sa paglago ng mga kooperatiba tungo sa equity o pagkakapantay-pantay, social justice at economic development. IC Network News. IC Network News. Balita abroad. Opisyal nang kinumpirma ni Ukraine President Volodymyr Zelensky na nasa ilalim na ng kanilang kontrol ang isa sa malaking syudad sa Russia na Sudzha. Ito naman ay matapos ang ilang linggo na bakbakan sa pagitan ng Russian at Ukrainian forces. Ayon sa military chief ng Ukraine, ang kanilang sundalo ay matagumpay na nakausad 35 kilometers o katumbas ng 21 milya na layo sa loob ng teritoryo ng Russia, dahilan upang mapasailalim sa kanilang kontrol ang nasa 32 o rather 82 settlements sa Kursk region. Ayon pa sa Ukraine, naglagay na rin sila ng military force sa Sudzha upang mapanatili naman ang kapayapaan at pangangailangan ng mga residente sa lugar. Samantala, wala pa namang opisyal na komento ang Pentagon ukol naman sa nasabing pagsalakay ng Ukraine sa teritoryo ng Russia, partikular na sa Kursk region. At sumenyo po ang kabuuan ng ating MyTC Network News ngayong tanghali. Sa ilang sandali magbabalik na ang K5 News FM sa inyong lugar. Antabayanan muli ang programang 11 Mbps. At mula rito sa News Center Philippines, ito ang inyong naging tagapagbalita, Gani Oro, para sa Kampiyon na Estasyon, K5 News Philippines. You're listening to 88.7 K5 News FM. K5 News FM.
sa serbisyo publiko. Bandera noon. K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Ang oras sa K5 News FM, alas 12:15 oras ginadulong sa atong sang D3 Bio. D3 Bio ang natural nga antibiotic sa ato sining nga mga suki nga mga tagpalamati ngati makapatay sa mga bakterya kag mga viruses. Ang mga antibiotic gina nga mga synthetic kung kaisa gahambal ngati delikado sa ato sining nga lawas, iban wala na lang gagamit sa antibiotic nagapangita sila sang natural nga pamaagi. So diri kita kung natural ginarekomenda namon ang D3 Bio. Ubo, sipon, hila na trangkaso pati ang dengue, matapna kung nagagamit kita sa klinika D3 Bio. Bakla nyo sa klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Standby kay K5 Karen Badilla sa sining result sa drug test sang mga pulis dara sa may Tigbawan Municipal Police Station. Matapos nga ginkandakan sila sang drug test sang Pizza 13 sang Agosto. Matapos ang ginpatigayon niya by bust operation, lapit 2 milyones nga balor sang shabu ang nakuha sa ato sining mga kapulisan sang Provincial Drug Enforcement Unit. Di doon nagaduda ang ato sining iban nga tropa sang pulis at doon may tipster ko no. So clarify ni Police Major Rolando Aranyo nga wala sang mali mga mga hambal nila ko no, mga pabula sa mga sindikato sa mga drogista nga munang pag-aon nga istorya kay Exidong ato sining nga pulis sa pagpanako sa mga illegalista diri sa aton sa probinsya sang Iloilo. So ginadramahan nila para balang madulahan ganang pulis daton balang di ipa-drug test man kita dayon tapos ina. Di mo na bala. Kamo na nga aspeto di ginapalo moral nila ato sining nga pulis pero hindi ina pwede matabo sa ato sining nga mga otoridad because nga ti desidido sila sa pagdakop sa mga drogista nga ni ngati mo ning salot sa aton sining nga palibot mga ka-K5. Imagine mo na may isa lang ka-addict sa panimalay, tama gid ka problema, tama ka budlay ang pagsinarayo kung may addict sa inyo sining nga balay. Mangkutan nyo lang ang mga may addict nga pamilya para maintindihan ninyo kag para nga makita ninyo kung anong sitwasyon sa ila sining nga panimalay kami addict kay nga man ginaobrada. Para nga malagas ang ila sining nga mga bisyo, mangawat na sila, ipamaligya mga gamit nila. Kaiway sila ng bakal mo. Okay, kung may obra ti, bonus. Kung wala ti, gakurog-kurog ng lawas niya, makita karon sang inobligya niya, mambal nga, kuhaan ko na ikibligya ko. Tapos, pag inabligya na, bakal naman shabu. Ang worst, para nga masustain ang yasining paggamit sang shabu, ti mabaligya mo siya sang shabu, ti kibot ka lang imoya, nga ikapamilya, way kakabalo, nga dakpon ng inyo sining himata karon. Mambal ka nga tama niya kabuot way nagintra siya shabu ti way gintra gindakop di ba? Amo nang masami nga sabat sang pamilya nga waay kahibalo sang modo sang obra sa ila sining mga himata nga nagabaligya sang shabu. Ma'am, nabalaan mo bala nga imo nga pamilya, imo bata, imo nga bana, imo pakaisa ga baligya sang shabu, imo apo? Wala. Tiyan mo nang sabat. Kabuot man sinasiya. Kabuot nga aking dakop. Kung may gintra sa bligasang shabu, bligasang illegal nga aking dakop. Ambot sa langaw. Di ba? Ang mga drogista, mo nang ginaobra-obrahan nila sang drama. Para nga mapakita nga to sining nga pulis way nagana mag-operate pero sige-sige ang pagpatigayon sa mga drug by bust operations ng Iloilo Police Provincial Office, especially nagligad na sa may banwas ang Tigbawan nga may nagkaladakpan mga ka-K5. So ara na si ka-K5 Karen, ka-K5 Paul, naka-standby na sa linya si ka-K5 Karen Badilla sa iya sining report. Palihog standby
ka K5 ba Karen Badilla hindi na tong tramukon ko di. Ay karo. Oh, sige kay K5 Karen. Ang kampiyon nga sige. Kay Ralph, din kumpirmar no, ni Police Major Rolando Aranyo, ang spokesperson sa Iloilo Police Provincial Office o kung IPPO, nga nag-negatibo sa drug test ang 32 tanan ka personnel o kung personnel sa Tigbawan Municipal Police Station Kakifibral. Sa interview naton kay Police Major Aranyo, ipahayag kini nga kahapon nga adlaw nagwa ang resulta alin niya sa Regional Forensic Unit Kakifibral nga amo ang nagpabigayon sa random drug test dito sa Tigbawan Municipal Police Station Kakifibral, no? Kasunod man ini sa operation or sa dako nga operasyon pang aton nga kapulisan batok sa anti-illegal drugs Kakifibral. According sa kay Police Major Aranyo, ngati ang ining pikang sang aton nga kapulisan ang pagpa-drug test sa ila katahin man ini sang internal cleansing bala nga existing program subong o kung naga-exist nga program sa Philippine National Police or PNP Kakifibral pagsapon ng mga tagpalamati agud nga mapabilin ang integridad sang aton nga kapulisan. Ari pala Kakifibral si Police Major Rolando Aranyo sa interview naton sa iya. So, result naging palabot sa Regional Forensic Unit. So, dito na pinitikuan na natin yung mga personnel na ginalagong sa random drug test dito sa Tigbawan Municipal Police Station. Oo. Sir, ang palihan sa 13 mo, sila sa dance, sir, no? Nakita to ang head, sir. Yes, that is correct. Thank you, Karen. Oo. 32 na lang yung Oo. Sir, after ginagawa ang result, sir, ano ang masunod naman ako, sir? Yes, no, sir, may direct information na may alam mo ka-comment mo sila, no? So, yung no, na consignation process, magkakatayo din na okay, hindi ko na nakakapiyuan na okay, pag-gandin na is sigurado muna na may validate na ito kung ano niya ka matuusbya information. So, kahit una, information naman natin nila ng mga personnel sa Tigbawan Municipal Station na ano kami ng pagkakatayo natin talang na ma-carry out natin ang kamaturan kaya mo pati ang informasyon na isa lang mga pangkuba ang ganito pinapatigayon at ang kampanya Municipal Police Station na may Tigbawan Station is one of the police units natin under the IPPO na very active in terms of anti-illegal drug campaign natin. In fact, mga 20 to 40 siguro before sang pinabigay nga sa po mga operation sa panuwasang Tigbawan, may harapan direct na mag-set-put natin sa operation na yung patigayon ang atong direct station drug enforcement team sa pamuno ni Political Team George Minanto. Sir, ang pananglitan nga mapamatudan, sir, nga may protector din na sir, ano yung matabo sa police dito, sir? So, every time yung mapamatudan nila, no, mapalitik na ito, yung matuto ng information, then, of course, no, ang sunod naman dahil sa pagpasakam sa mga mga charges, administrative, may Cleveland House ko na, o ang ating enforcement, pero pwede pa rin siya mapasakam sa kriminal. Okay. Sir, then, of course, ako lang ng the purpose ng atong validation process kaya again, no, wala na natin nag-mapping, no, ang Unit Office, especially sa pagsumunod sa Provincial Director sa mga information, again, kung ang ginagawa information, hindi na lang siya magpakalan, hindi na lang siya bakit sa momentum na may arat kita sa mga medyo niya sa mga kadalag po mo ang sinihin mga operation. Sir, tanong ko na kay Ralph na batian si Police Major
Rolando Aranyo sa interview naton sa iya nahanungod niya sa drug test kag sa ginapangayan nga may possible may protector no dira iya sa nasambitan nga police station kay 5 ran. Oh, kay mabudlay niya kay 5 Karen kon ga plano sila ma-operate tapos may isa to karong ka pulis nga kwan nga nagahambal nga ikaw din operate to may magad nagaredy naton din nga mga operatives palagyo ka doon dyan. Oo. Kaya mo pag nakaki-5 ras no ang isa sa mga rason kung imo iniya sa PNP ako na siguro magkaki-5 ras na makapili ng ilang integridad kag credibility pala sa pagserbisyo ya kaping 5 ras. Oo. Regarding sa natabo sa may banwas ang Oton, nakahatag siya sa statement niya kay 5 Karen? Yes, sa kay 5 Brazo. Natalada ni nga pasakaan sang kaso nga administratibo kag kriminal ang patrolman kay 5 Brazo na na-assign dira iya sa Oton Municipal Police Station matapos sini nga kitiro ang iya man ang upot kay 5 Brazo sa ilimnan dito sa may kay natabo giniya kang 5 Bral nga samtang nagainom-inom sila syempre kung ubog ka kang 5 Bral patayon tayo pala nga istorya kay 5 Bral itong singit si Kaperde ang ining biktima na kilala kay pangalan ang ining biktima kay 5 Bral nga kilala sa kay Mario Librias Billones. Una siya kay 5 Bral na nagulog sa iya nga hotel. Pero, since kinaunahan siya ni Patrolman Mike Tagakay, sinatiruhan siya kay 5 Bral ang duha ka beses. Kag after niya gintiro ni Tagakay, si Villones, ang pulis man mismo nagtawat sa kay 5 Bral no, sa ambulance or sa dito sa police station nila sa iya di ka na? Butwa na yung sabi? Oh, sige lang. Samtang garidayal kay pabati ta ang interview niya kay Police Major Rolando Aranyo kay 5 Paul kay balanta naga-travel sila subong going sa isa ka area sa diin based sa information didto dalon ining mga napatay nga miyembro sang New People sa Army kay 5 Paul. So wala guro signal pa kay naga-mobile sila going sa isa ka banwa sa diin didto para makumpirma kung si Kuncha gid man ining napatay nga miyembro sang New People sa Army kag ang isa pa didto ka babaye ka K5 Apple. Si K5 garin gyud balik. Ara siya. Ibabati tang iya sining interview, wala siya ato sa iya. Okay. Regarding naman sa pakakasuhan sa administrative kag criminal case ang atong police. Basta may commercial ka pa. Sige. Balikan ta lang siya samtang naga-mobile sila sa dugang pag-impormasyon diri sa aton sining pagpangalagad. Alas 12:28. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa burning through the years. Yung mga vitamin sila ni Doc, lalong-lalo na sa D3 Bio, coffee na DTX Coffee at saka DTX 500. Nasubukan ko yan, ang ganda, namit talaga. Sa K5, lahat ko yan napakinggan. At saka sinubukan ko talagang bumili. Ako si Perla Manaay, nagapamatigid kami sa K5 News FM Iloilo. Kami sang dalawa ng bana ko. At pagbugta ko ng madaling araw ng alas 3, ginapaandar ko na yung radyo hanggang gabi na yan. Tapos yung mga tricycle driver diri nagatambay sa Tintin Toro-Toro para mamati sa kay maninay-mani na mga drama. Iba nakakarilit at iba umiiyak dahil sa ang ganda ng mga istorya. Maganda sir kasi diba ang mga tao, siyempre mga tao kainan to dito sila nagtambay para makinig. Yung mga balita namin kasi marami kaming nabalaan sa mga balita. Kasi kahit saang sulok man ang part sa Panay Island,
nababalita ninyo kung ano yung mga nangyayari, ano yung mga paghitabo. Nauna sa balita parati, lagi silang una, the number 1, K5 News FM Iloilo. Ako sa liwat, si Perla Manaay, ako nagapamati talaga sa K5 News FM, sulit talaga. Kampiyon K5 News FM, my favorite station. So, ang na-excite sa akon kada bumati kada bulan is ang papremyo gid nila. Wherein nga amo gid ang ga-excite kami kay kung magkirimit ang mga pao namon diri, ma'am, open na ang radyo, ma'am, tunuga gid, ma'am, i-connect sa amo ni siya, ma'am, sa connect sa amo kato, ma'am. Ay mamati gid kami. Ay ma'am, nagdaog ako. Present. Gamawa kami na. So, naga-banding kami tungod sa scenario. Ako gali si Sheena May Pagulong Novelonio, nagaobra diri sa Western Visayas Transport Cooperative as a table in charge. Sa mga balita, syempre, ang WBTC kaupod yung gidira perme. Ang nagakalatabo sa dalanon, updated kami kung ano nagakalatabo dira dampe sa kung ang sa diin nga area ang may mga traffic, may mga disgrasya, kagi makapulot man sa amon sang ay okay sa amon nga time, sa amon nga time ma-adjust namon ang time sang both side driver pa kag ang amon ma'am nga pwede namon ma-adjust sila sa ilang nga pag-limit sa amon. Kag isa pa gid ang K5 nagabuligid sa amon diri sa WBTC para nga ma-encourage ang amon nga mga driver kag pa nga mag-strive hard pagid sa ilang nga pandabaho. Hay may mga puntos na sila nga makuha mo men sir mo sa kada post nila sa mga senaryo sa dalanon, may point sila nga mabuol kung we're in nga kada bulan, ay ma'am, nanalo ako ma'am, kamo na sila. And then kung kape na siya o kung ano, nakahatag ang K5 sang isa ka way para nga magbanding kami. Kay ang mga kape, mga kwarta nga nadagaan nila, ginatipon na nila, ma'am, share tayo dito ma'am, mga pikita, mamahaw kita, gabakal sila sa mga pizza. So ang K5 ga-help man sa amon, we're in nga mag-broadcast sa isa ka namon. Sa liwat, ako si Sheena May Pagulong Novelonio, nag-obra diri sa WBTC, hambal nga ang K5 or ang 88.7 K5 News FM kaupod kag kampiyon. Tonight, we honor the hard work, passion, and resilience of every member of K5 News FM. You stumble through your days, got your head hung low, your sky's a shade of gray, like a zombie in a maze. You're asleep inside, but you can shake awake. Come on. And together, we are back, the party party. And together, we will continue this song that towards the pillar, to the sky, and let's open with fight. The world becomes a fantasy, and you're more than you could ever be. 'Cause you're dreaming with your eyes wide open. And you know you can't go back again to the world that you were living in, 'cause you're dreaming with your eyes wide open. So come alive. And congratulations for making it to this point. Salamat sa ating mga anchors, DJs, news writers, reporters, technical staff, drivers, and everyone who's equal to prove us to wear our
Gustong pagbati, Deposit Jesus Cudero, sa lahat na bubuo ng K5 News FM Iloilo, happy 3rd anniversary. Hiling at dalangin ko na patuloy ninyong pagsilbihan ang ating mga minamahal na kababayang Ilonggo sa ngalan ng serbisyo publiko. Mabuhay po kayong lahat. Congratulations and happy anniversary. Happy 3rd anniversary sa lahat ng bumubuo ng K5 News FM Iloilo. Salamat gid sa inyong malayang pamamahayag sa lalawigan ng Iloilo. Sana ay patuloy po ninyong paglingkuran ang ating mga kasimanwa ng patas na pagbabalita at magagandang musika. Marami kayong napapasayang Ilonggo tulad ko. Proud ako sa inyo. Cheers to many more years of tuning in and enjoying the sounds that make our days brighter. Congratulations on reaching this milestone. I love you all. Happy anniversary to K5 News FM Radio in Iloilo. Good day to all of you. Happy anniversary. Thank you for delivering the news to our Ilonggo brothers and sisters. We wish you the best in the coming years. Mabuhay po kayo. Mga ka-K5, daw kadasig lang sang tiyempo. Daw kaangay sa isa ka baga nga amat-amat nga nagasigrap hasta nga nagadako kag nagkalayo. 3 taong haghahatid ng serbisyong totoo at may puso sa bawat Ilonggo. Ngayong taon, hindi tayo nagpahuli sa pagkalap ng mga naglalakihang mga balita at kaganapan. Inihatid din natin ang kampiyon na serbisyo publiko at kasiyahan sa Iloilo. Sa information nga nakuha natin inisyal, bumato siya, no? Siyang nagpakilala ang pulisya ng isa sa ka-pulis. Naginalantaw, pagpangimon ang motibo sang krimen. Mahigit 10 pamilya na ang ating nabigyan ng tulong sa ating corporate social responsibility na kampiyon na serbisyo. Okay, ito. Tama ako lagi. Hindi ako ka. Ano? Wala na ba? Tapos ako daw. Luha ito, luha ako. Habi man ang basko. Ngayon na, kadaan ako niya. Sadya ko kanina, kabato na ako niya. Daw, happy birthday. Sana malala ako niya, Pasko. Diin man kami dalon sa amon pagpanlakaton, ang amon tagipuson sa pagserbisyo sa syudad kag probinsya sang Iloilo, magapadayon. Di namin kayo iiwanan. Tuloy-tuloy ang kasiyahan dahil kayo ang aming lakas at inspirasyon. Alas 12:40 na diri sa aton sining pagpangalagad sa 11 ng BPS program. Sa pangalan sang inyo regular anchorman diri kay K5 Jan Sapio, ako naman si K5 Ralph Dili Mosqueda. 11 MBPS. Hibaloon ta ining information nalin sa Land Transportation Office angot sa distribution sang ato sining mga plaka mga K5. Kay kabudlay kay kung mag-order karon ng LTO nga no plate, no travel policy.
ti Mamburubudlay ni kay ang pinakamahapos nga transportasyon na diri sa ato sa Pilipinas sa una Carabao ti subong motorsiklo na kaki 5 pole tinang baka ka rin motor para nga magtawhay kag maghapos ibo sini nga pag-travel pero ang nagapabudlay sa imo nga kun sa diin may ang sa mga memes bala nga nagamotor ka anong nagpapabilis ng tibok ng puso mo Ambot sa langaw tiyang nagapabilis kung may checkpoint kag may LTO Pinagbakal ka within 5 days iga-release sa LTO. Pamatiyan ta ang report dalin sa kay K5 Kimberly Caluyo. K5 Kim, palihog standby. K5 News FM. Kampiyon report. Historiador, amo na ko nangambal sa mga motorista ka K5 Ralph sa regarding Madrid statements ng LTO nga within 5 days dapat mahatag na ang plaka sa mga motorista. Kay after nato nga naging post sa K5 Ralph ng press conference kahapon, damo nagambal nga nadunot na gani ko ng ilang motor na impas na iban to nagkalaguba na wala ganang gyapon kuno plaka. Ambot sa langaw. Tiyang tupad mo da ang iyan nga motor ibeligyan na nga isang asawa kay pakabot plaka. For me ako ganun na pamangkot kung ano to available nga plaka sa LTO. Kaya mo man isa-isa siguro. Wala pa plaka mo, sir? Wala pa. Takdan ka karton di. Ano gusto mo nga plaka? 6969? 6969 ka na? Oh, pwede ka na. Hindi ka na 4545. Pwede man na 888 ah. Congressman ba? So, naka-K5 Ralph, kahapon, according sa kay Mama Risa Cabero, ang acting chief sa new registration unit ng LTO6, according sa iya, whether cash man o kung hulugan sa mga kasa, dapat within 5 days, mahatag na upon releasing man sa unit. Kaya subong ko na dungan sa pag-process sa ORCR, ang pag-process man sa plaka ka K5 Ralph? Sino ma-process ka K5 Game? Kasa ka K5 Ralph ang may responsibilidad nga mag-process kag mag-tukbol-tukbol naman sa LTO kung anong status, kung ano ang mga plaka na nga available. O galing usually kuno mga motorista na to, experience nila, magkadto sila sa kasa, hambalan sila yung wala kuno dito, kung wala pa yung mahatag sang LTO, makadto sila sa LTO. Ang problema naman kuno, ginatudlo naman sila sa kasa ka K5 Ralph. So muna, ang gina-question subong sa aton sila mga pumuluyo. Pero according to sa datos, yes, ang LTO ka K5 Ralph, from June 10 to August 14, 2024, 204,801 na ka mga plaka ang na-release o kung na-turn over na sa mga kasa ka K5 Ralph. Kung may pa sang remaining na 5,683 o kung cascading niya kung wala pa ma-assign o kung wala pa sang may nagapanag-iya ka K5 Ralph. Wala din na swertehan din kilala ta sa 204,000 ka K5 Ralph. So also, region-wide ni ka K5 Ralph, no, ang gining distribution sa sining mga plaka. So, according man rin kay Atty. Gaudio Suides-Panda II, ang officer in charge ng LTO, nga libuton ko naman nila ang mga kasa, motorcycle dealers diri sa may Western Visayas para maiwalaan kung ano man rin yung problema kung nga ang gaka-delayed o kung damo reklamo sa gihapon nga wala sa gihapon ang ila sila nga plaka. Yari pala pamatian naton ang imo manigali ka K5 Ralph no nga interview diri sa aton sa LTO Region 6 sa ginpatigayon nga press conference. Susulinarang sila control as of today kasi maraming bulk ng plates na binigay namin sa kanila. Pero as of this moment sa aming office, wala na talaga kaming backlog. So di ba, yung responsable sa pagbibigay ng plate is yung kasa? Yeah, yung dealer. So, yung kanilang ini-style, naniningil sila ng certain amount and then sabi nila, sila yung mapaprocess natin, which is dapat, di ba, number of days lang para yung hindi ma-apprehend yung mga nagmotor natin, di ba? Yes, as of today, sir, kada
natin ng registration, mayroon ng plate na kasabay, wala na tayong backlog talaga. So if ever na naniningil sila, hindi natin kontrolado yun, pero ang totoo niyan, sa kanila na lahat ng plates, wala na tayong backlog na dapat ibigay pa sa kanila. Upon receiving ng motorcycle, ilang days na dapat ibigay yung plaka na rehistrado ng LTO? Dapat 5 days, sir, within that time, nasa kanila, nasa owner na yung mga plaka. Okay. Kasi pag na-process na namin yun, sabay yun sa, sa CR at sa CAWAR, sabay yung plate natin sa ngayon. Fully paid or... fully paid or sa kanila na kasi yung fully paid or hindi na namin alam. I-release agad after 5 days. Hindi ko lang alam sa kanya, pero dapat i-release nila, yes, sir. Kasi hindi makatakbo yung sasakyan unless wala siyang plaka. Kasi nag-issue sila ng temporary plate. That's why na maraming pag nag-checkpoint si LTO, makikita mo sa daan, maraming nakahiliran ng motorsiklo na for registration. Doon yan yung concern mostly ng mga nagmumotor. So, siyempre, napakalaki 5K, bala mo ka ano? Do mga otis kami, day mamo. Ilongga, masyadang hindi Nagalog. Paano mo nalalaman na Ilonggo? Si ma'am ganito, duga kuriit, no? Do hindi ka pangita sang tinaga para maambalang gusto yung ambal. Gani si ma'am ni sa apprehension, nagayuhum-yuhum siya. Saling ko bago ko lang na-realize, ko puro mo lang nila Ilonggo. Di kayo may mandate ka na sa ilang at Tagalogon kag i-vibrate mo. Huli ko na nalaman na Ilongga pala siya eh. Ilongga sa tunay na Ilongga. Kaberon, mga taga Kalinog pa na ganit. Pero, so, na ka K5 Ralph, kung ang ginambal yun sa bungin sa mga motorista, tani ko no, sang nagpa-presscon ko no sila, ara ko na yung mga motorcycle dealers, so kon kasa, para ko na maklaruhan, kung sinugin man ko no yung may sala. Amo gani ka K5, Kim. So, salamat, Ged. So kabay pa nga nagrasahan man yung tupad taas na maabot man yung plaka. Ang baga isang iyang asawa, it's easy to talk but no action. Sa comment niya din sa comment niya. Yung nagbaligya na karoon na. Laban yun eh. Kaya ganun sa tupad ko, baligya ako na wala man gapon paka. Oo eh. Sige, salamat gid kay 5 Kim. Sige, kay 5 Ralph, report nagikan sa LTO Region 6, si K5 Kim Montaño Caluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko, kagaringawan sa Iloilo, K5 News FM. K5 News FM, Kampiyon Report. Salamat gid kay K5 Kim Caluyo. Ibaloon taman ang update sa Iloilo Provincial Capitol. Kay ang PDRRMO magadeklara kuno sila sang state of calamity. Hibaloon tang ang rason nga magadeklara sila inibala tungod sa dengue cases dari sa aton sa probinsya sang Iloilo. Norma Dana Balduque, salamat gid sa pagpamati dari sa ato sining pagpangalagad. Kay Mabs Budi naga-join man sa aton sining palatuntunan. Naka-standby na sa linya si K5 Alex Escalante. K5 News FM, Kampiyon Report. Sa K5 Ralph, gin-recommend no sang Provincial Disaster Reduction and Management Council kon PDRRMC naton ang pag-declare sang state of calamity diri sa Iloilo Province. Ini ang kasunod ka K5 Ralph sang ginpatigay no nga special meeting sang PDRRMO kagiban pagid nga mga kabahin sang PDRRMC angot ini sa rising nga cases sang dengue diri sa Iloilo Province wherein naglabot nakita sa 4,500 plus no ka K5 Ralph and sa death naton may ara nakita sang 10 ka mga nagkalamatay bangod sa dengue diri sa Iloilo Province. According diri kay PDRRMO Chief retired Colonel Cornelio Salinas, nalabot na no sang Iloilo Province ang mga criteria ni bala K5 Ralph agod nga ideklara ang isa ka lugar under the state of calamity. Sa diri ang amo ang extreme high incidence sang isa ka balatian whether makabig man nila siya nga communicable, makalalaton or non-communicable o kung hindi siya makalalaton. And isa diri
nga nalabuot pag nga criteria sa Iloilo province amo ang 2 or more municipalities no ka K5 Ralph nga affected sa sining disaster o kon balatian. Diri sa Iloilo province we have 3 na ka municipalities ang nag-declare ng state of calamity. Una diri ang siyudad sang Pasig, kinsundan sang Miagao, dira sa my first district, kinsundan pagid sang Tigbawan, ka K5 Ralph. So 3 na ka mga municipalities ang nag-declare ng state of calamity, which brought to that criteria nga pwede na kita maka-declare ng state of calamity. Now, ang ginahulat subong sa aton nga Committee on Health sa ang panalawigan ang pass nga resolution sa Provincial Disasters Reduction and Management Council nga i-submit na ka K5 Ralph no sa aton nga provincial board for the official declaration kag paghimo sila sang layi para nga mabutang under the state of calamity ang province of Iloilo ka K5 Ralph. Just in case nga maaprobahan ni isang provincial board ang pag-propose ang state of calamity ka K5 Alex, mga saan o gini-implement posible? Target nila? Implement ni siya effectively dayon kay we are talking about emergency ka K5 Ralph. Ang aton dira nga himuon or ang himuon sang Iloilo Provincial Government kadungan sang state of calamity declaration, may fund na siya nga hulagon dayon no ang aton nga Iloilo Provincial Government para nga makahimo sang nagkalain-lain yung mga interventions to help no atap na sang dengue diri sa Iloilo province. So mabakal kita mga bulong, dengue test kits, kag iban pag yung mga kinahanglan dayon i-procure sang Iloilo Provincial Government para nga mas madasig i-detect ang dengue sa mga municipalities naton, especially in mga banwa naton nga damo gid ang cases ka K5 Ralph sang dengue diri sa province. May special session ni kung sa regular session nila ni? So far, as of the moment, ginpamangkot naton diri ang taga SP, wala pa man sila naka-declare or wala pa man sila naka-istorya kung makandak sila special session, pero most probably next week, Tuesday man ang session sang aton nga council, basi mapasulod siya next week ka K5 Ralph. Pila diri nga lang taw nga budget ni makuha? So far, wala pa kita gid sang idea about the budget, pero medyo dako-dako ang kinahanglan naton. Though naghambal si Governor Defensor nga biskan kahapon sang iyang press conference nagligad nga adlaw hambal niya hindi man naton kinahanglan gid nga dali-dalion nga mag-declare sang state of calamity kung wala pa gid man na nabuot sang province ang criteria kay may ara pa man kita sang kwarta nga hulagon pa sa K5 Ralph. So as to the number or digits kung pilabi ipasar sang aton nga Iloilo province or hulagon sang Iloilo province naton, wala pa gid kita ka K5 Ralph sang ibalo regarding that, pero i-check naton karon with the Committee on Health sa pagpamuno ni board member Joan Hermenanda kay siya gid ang ma-propose ma-open sa floor about the resolution of recommendation from the PDRRMC para maistoryahan sa aton mga board members sa sangwiang panalawigan sa K5 Ralph. Salamat gid ka K5 Alex. Sige, ang ining balita ang ginadulong sa inyo sa Klinika D3 Bio. Klinika D3 Bio himo sa extra virgin coconut oil plus vitamin D3 na saranggi makapalikaw sa inyo sa nagkalain-lain na viral kag bacterial infection. Inisi ka K5 Alex Escalante para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Salamat gid ka K5 Alex Escalante. Live sa Iloilo Provincial Capitol. Ari lang bala ikuan lang uyangan ta pa ang kwartata ma-declare kita state of calamity sa kasubong bala sini tungod nga mataas aton nga dengue cases. Nagligad nga summer. Damo kita makita sa dalan ka K5 Paul. Ara dira ang tupad program sa ato sini nga gobyerno. Okay. The question is, paano bala matap na ang mga lamok nga ini? Okay, may ara kita nga ginahambal sila nga pangitaon kag gubon ang mga lugar sa diin naga-star ining mga lamok nga ni. Tayong pamangkot, nakita ini sang mga nag-obra sa tupad program nga to? Oh.
na destroy ang mga ginistaran sang lamok. Kaya ng tiyempo nga to, amo tong mga binulan nga breeding sang lamok mo. Hindi lang man sila nga nagligad na ni nga si manang lamok ani muni. Madugay na ni sila, galing kay nag-breed sila ti. May Doli Tupad program kita. May mga iban pagida karon yung mga kampanya kita nga ginahatagan ining mga pumuliw naton para nga magpanglimpyo galing kay hay bit silhig, bit cellphone, mga alo, tapos burbay mapuli, ma-time in, ma-time out. Ang purpose para sa target naton yung magpanglimpyo, buay tikon butang tabi ining kampanya blas ang gobyerno naton nya tagahan sila sa mga kasubong sining mga programa. Kung didto bala kita nga man sa una may 4 o'clock habit kita nga gubuon ng mga restaurant sa lamok. Why not abi nga ti mga Doli Tupad nga ni sa barangay mambal nga ti makadto daang Doli Tupad sa inyo sini nga sitio manglimpyo sa kabarangayan naton manglimpyo man. Okay. Mga matabulig sa mga barangay officials, mga pumuloy nga dulungan kita o garing tungod sa kapabayaan sang tanan-tanan, hindi ni matap na ang dengue kung hindi bululigan mga ka-K5. Every year, amo lang ni nagabalik-balik kita, may duwa ka munisipalidad nga maiguan sang dengue, may mga dengue cases, hasta may magkalapatay. Tapos, ma-propose naman ang PDRRMC nga ara kita sa state of calamity, kuha naman to ang budget sa gobyerno, ibakal naman sa bulong, bakal sa mga test kits. Tapos sila, mambal nga okay na. Pagka next year, balik naman liwat. Declare naman kita state of calamity. Tugod mataas ang cases dato sang dengue. Balik-balik man sa gihapon. Kumbaga ang sistema kung tani nga ari lang ni. Hindi taman po kuyangan ang pundo sang gobyerno, ibutang sa sintsakto, nga may resulta bla may mihura. Kay kanugon man lang, kadamo kita dapat nga ibutangan niya programa nga mas importante ini. O garing, for the sake sang political accommodation, mabutang sang Doli Tupad program, iba pa ang mga programa karon para nga ining mga ilang constituents amuning maubra para nga may mabaton sila halin sa ila sini nga mga leaderes. Ambot sa langaw. Okay? So munang realidad lang man siling ni Edgar Badbadon dapat whole of barangay approach ang pagtinlo. O gani bululigan mga panya. Kung sino man karon may kaya sa barangay karon, mambal ma-place bisa karon kati why kami tawo di kami mamatag lang kami pang pamahaw muna belang obrahon tani hindi nga siling sino lang da karon kapang limpyo ko nang si K5 pool to karon kapinang limpyo sa iya nga lugar to karon kang palibot sang balay niya to nga sobra 20 bilaway kapang limpyo ti ang lamok dito lang sa ila pilion yang balay ni K5 pool nga ambal nga hindi ko da magsulod sa balay ni K5 pool kay malimpyo iya nga panimalay lamok niway niya pili manggaranon imol kani iguon ka. Sige garing alang-alang naton tiyempo diri sa aton sining pagpangalagad. Wala may pata na istorya ni mga tupad-tupad niya po. Mga programa sang gobyerno po. Uyang balaw. Mga produkto ni Dr. Amiloya, bakla nyo sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Sa pangalan ni K5 Paul Adrian Dihada, ang ako sa nga partner dere sa pangalan ni K5 Ray Espeo Malay, ang amo sa station manager, area manager. Sa pangalan ni K5 Jan Sapio, ang inyong regular nga anchor dere. Subong man sa amon nga Chief Executive Officer sa K5 News FM Philippines. 5K Broadcasting Network Incorporated. Ako naman si K5 Dr. Ramil Uy. Ako naman si K5 Ralph Dili Mosqueda. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba't ibang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao, and anywhere in the world via Facebook Live at